sin gu aois far a bheil mi a' tuigsinn carson a tha mi mar a tha mi. Agus gu bheil sin ceart gu leòr, cuideachd. Ann an dòigh, tha mi a' creidsinn gu bheil mi ag obair air mo cheann fhèin, no co-dhiù còmhla ri Nick. 'S ann air sgàth 's gu, chan eil mi cho math ann an suidheachaidhean sòisealta. Tha mi comhartail nuair a tha rudeigin agam ri dhèanamh, ach cuideachd, tha mi ag iarraidh a dhèanamh anns an dòigh agam fhìn. 'S dòcha gun robh còir agam barrachd a dhèanamh a thaobh cànan, no fiù 's innleadaireachd. Tha mi craicte gu drochaidean 's rèilichean 's bàtaichean 's ùidh gun chiall agam annta. Mar a tha a h-uile duine taobh siar, marine traffic agam air a' fòn agus, ach is toil leam a bhith ag ionnsachadh mun eachdraidh air cùl na h-innleadaireachd a tha sin. Agus mar sin, tha oiseanan beaga eile nam cheann. Chan e dìreach a' cheangal. Sin e. Chan e dìreach a' cheangal fhèin a th' annad. Sin e. Iomadach rud ann an gach neach. Tha mi air tighinn gu aois far a bheil mi a' tuigsinn carson a tha mi mar a tha mi. Agus gu bheil sin ceart gu leòr, cuideachd.